Buna emete eyio neche korusigwa ase ayio, erio gotiga koba omochando abamenyi abwo b'ensemo eyio. Togosuka bosio nigo esukuru ya The Glorious Sugunana Secondary egotoka ime y'ebunge ya Bonchari ecounty ya Kisii yaba gekwarigania omoyega bw'ogochengera amachibu amaya y'amatemo amanene ekerasi gia ikomi na kabere omwaka oeta ase babete bakonyora emini ya isano nukta isano na ibere gose 5.7 Na goteba buna ekerenga kiabo ki'omwaka oyo iga nokonyora emini eyio 6.5. Ase bateire buna nonya esukuru eye yabete kegochaka omwaka bwe chilifu ibere ikomi na inye, nigo egendererete gokoria buya ase boigo barire eira yogocha kobeka omokia na koenekia amachibu are amaya kegima ase emiaka ere bosio. Nonya nabo nigo omworokia omonene bw'esukuru eyio Dina Ouru abeire gakorwa okoboria gochia ase eserekari koenekia buna nkobwatuka ere chibesa chia capitation ase engaki egwenerete erio gokonya ase okogendereria emeroberio y'esukuru eyio buna tokomanyigwa nomoriki oito Mildred Momanyi. Nase omoyega bw'ogochengera abaorokigwa baria bakora buya ase amatemwa amanene y'omwaka oeta ase esukuru ya sekondari ya The Glorious Sugunana eyio egotoka ime y'ebunge ya Bonchari ase bono omwalimu bw'esukuru eyio ase erieta James Oyugi akwanera igoro y'ogokoria buya gw'esukuru eyio nekerenga kiabo ase omwaka ore bosio. Shule hii mwaka huu fanya vyema zaidi kuliko miaka iliyopita. Tuliweza kuwa wanafunzi 14 katika kiwango cha university, na hao wote wanafunzi 14, 14 ni wanafunzi walioanza kutoka hii shule kuanzia form 1 mpaka wakamaliza. For the first time tumepata mean ya 5.7 ambayo ni mean juu ya juu zaidi hii shule kuwahi pata. Ombi letu ni kwamba na lengo letu ni kwamba tuweze kupata kiwango, ki, kiwango cha 6.5. Hiyo ndio lengo letu mwaka huu, na tunataka wanafunzi zaidi ya 20 waweze kuhitimu waingie chuo kikuu. Omwalimu omonene bw'esukuru eyio Dina Oruru nigo aenekia buna nonye aborokigwa bagoeta ase esukuru eyio nigo abaibori bagochandeka mono konyora eschool fees ase bakera omogavana mbuya goetera ase omo MCA bw'ensemo eyio ase okobakonya ne chibasari. Naeza sema kwamba hii shule iko katika kijiji ambayo wazazi wana struggle kupata pesa, so hata tukiwaambia pesa ya lunch inakuwa ngumu kupata, lakini uzuri ni kuona wanang'ang'ana, wanang'ang'ana mpaka wanapata na tunaendelea. Wacha nishukuru serikali yetu ya Kisii County ambayo inaongozwa na His Excellency Paul Simba Arati na kupitia MCA wetu Waliana Ward Bwana Victor Ombasa Omwando kwamba almost 90% ya watoto ambao wako hapa wamepokea basari ambayo imewafanya ama imewawezesha kukaa katika shule kuliko kufukuzwa. Nonya nabo omo principal nigo agania eserikali gocha kobwatoka capitation engaki baraigore esukuru ase etamu ya gatato enyare koba gekobakonya kogendereria emeroberi y'esukuru ase boigo basabe eserikali kobakonya konyora enyomba y'okorara ase aborokigwa b'esukuru eyio. Ninaomba tu kwa serikali yetu, na ile pesa wanatuma tunaita capitation ya shule, watume tu, tukifungua shule tupate pesa iko, tunaendelea vizuri. Na pia tunaomba kwamba wakumbuke sub county schools watupatie walimu. Kama sahii tuko na watoto wengi sana, student ni wengi, walimu ni wachache, so tunaomba kwamba at least na si watuangalie kama sub county schools watupatie walimu wa kutosha, na tutafurahi. Tunaomba serikali kuu kupitia NGCDF watusaidie tupate bweni la watoto, sababu ni kidogo sana. Pia we have the modern jiko there but we have no modern kitchen. Tuomba pia serikali tusaidie kupitia mchumbe wetu Honorable Onjoke. Ase chingaki echio nigo basaba aborokigwa abanyaroka gochia gokonywa ase okonyora obosemia, erio gwetanga korwa ase amarito amapema egati y'ayande amange. Mi naeza sema kwamba tangu nikuje hapa, ukweli ni kwamba watoto wangu wako sawa, hata mimba sioni kama wanapata, wako sawa kwa sababu ya guidance. Lakini naomba kwamba serikali ione hawa watoto wasichana, watoto wasichana zaidi wanasumbua kwa sababu mahitaji yao iko juu, na kwa sababu ya hiyo mahitaji unapata kwamba ni rahisi kudanganywa na wengine na kupotea yeah. So serikali tu itume watu wa kuwahimiza hawa watu at least wazazi wajue kulinda watoto wao wasichana. Ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.